Helo, bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. Wel, heddi ni'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 11 o Fai 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos. Ni'n mynd I gael challenge yr wythnos. A ni'n mynd I gael gair bach o gyngor, jyst i'n helpu ni drwy'r wythnos. Croeso mewn ysbryd. Gewn ni please ysbryd egni'r wythnos. A'r egni'r wythnos yw'r cerbyd ryfel. Nawr mae'r cerbyd yn symud yn gyflym, okay? So pan mae'r cerdyn mewn dod lan mewn darlleniad, fi'n gweud, right, mae pethau'n symud mlaen yn gyflym, okay? Felly bod pethau'n newid, felly bod chi'n mynd lawr trywydd gwahanol yn eich bywyd, okay? Llwybr gwahanol falle, okay? A mae hwn mynd I symud yn gyflym. Ond, achos bod e'n gerbyd ryfel, mae fe hefyd yn dod a buddigoliaeth, okay? So mae buddigoliaeth yn dod I chi pan smidwch chi mlaen ar rhywbeth wythnos yma, okay? Diolch ysbryd. Gawn ni please ysbryd challenge yr wythnos. Challenge yr wythnos yr 11 o Fai. Okay. A challenge yr wythnos yw'r 2 o Ffyn. A fi'n werthu'n fan hyn, okay? Achos chi wedi cael y dwy gardyn hyn. Mae angen I chi symud mlaen a mae dewis gyda chi pa ffordd I symud mlaen, okay? Gyda'r 2 o Ffyn, mae dewis gyda chi. Dewis gyda chi I aros fel I chi nawr, yn aros yn neud beth bynnag chi'n neud, gyda'r person chi gyda beth bynnag yw e, okay? Allwch chi aros le I chi, neu gallwch chi gymryd y cam a cymryd y ffon arall a symud mlaen. A pan symudwch chi mlaen, bydd y byd gyda chi yn eich dwylo, okay? Gallwch chi wneud beth bynnag I chi moyn, os newch chi'r dewis I symud mlaen. So mae ysbryd yn gweithio ni wythnos yma. Mae angen I chi wneud y dewis na'r wythnos yma, okay? Dechreuwch wneud y dewis na'r o fel chi'n mynd I symud mlaen gyda'ch bywyd, okay? Dyna neges ysbryd fyna. OK, diolch ysbryd. Gewn ni dy air di o gyngor am yr wythnos, please. Dy air di o gyngor. OK. A beth sydd gyda ni yw Brenhines Y Ffyn. Fi'n dwlu ar Brenhines Y Ffyn, OK? Achos mae'n gweud bod ni yn dechrau camu mewn I egni sydd yn bositif iawn, sy'n danllyd iawn, okay? Sy'n cael ni fynd, okay? Mae'n arweinydd cryf, okay? A mae'n berson really brydferth, okay? So mae'n rhoi mas egni golygus neu egni positif, okay? A dyma'r cerdyn sydd gyda chi. Gallwch chi camu mewn i'r egni yma wythnos hyn, okay? Felly, mae hwn yn neges lyflu I chi. Mae'r neges ma'n gweithio fi wythnos yma, cyn bod ni hyd yn oed yn eglurhau dim byd, okay? Be sydd gyda chi wythnos yma yw mae angen I chi symud mlaen mewn rwy ffordd yn eich bywyd. Mae angen I chi wneud y dewis I symud mlaen yn lle sefyll yn stond, a wedyn byddwch chi yn egni Brenhines Y Ffyn fan hyn, sy'n egni, fel fi'n gweud, cryf, cadarn, egni prydferth, mae hon yn gwybod beth mae'n moyn, okay? Mae'n meithrin pethau, mae'n greadigol, okay? So falle byddwch chi'n neud rhywbeth creadigol fan hyn sy'n mynd I wneud I chi dimlo fel Brenhines Y Ffyn fan hyn, okay? Sim os ych chi'n dyn fenyw neu rhywbeth arall, mae hon yn egni benwedd yn dod mewn sydd yn creu pethau, sydd yn greadigol, sydd yn danllyd, okay? A mae'n egni fel, mae'n egni, chi'n gwybod beth maen nhw'n gweud yn Saesneg, fel chi'n cael mach o glow-up, okay? Dyna'r egni sy'n dod o Brenhines Y Ffyn fan hyn. So mae'n egni lyflu, okay? Okay, beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I eglurhau rein, okay? I weld os gewn ni neges bach, tyma bach mwy twfwn am yr wythnos. Allwn ni please ysbryd eglurhau cerbyd ryfel fan hyn. Okay. Waw, okay. Mae'r cerdyn sydd dod o mas yw marchog a pentecle fan hyn, okay? Mae marchog a pentecle yw'r unig farchog sydd ddim yn symud yn gyflym, okay? So mae tyma bach o angytuno fan hyn yn yr egni, okay? Chi moyn symud mlaen falle, ond mae angen I chi wneud gam wrth gam, okay? So mae hwn mynd I ddigwydd yn gyflym I chi, ond mae rai chi wneud popeth gam wrth gam. Pidwch torri mas un o'r camau sydd angen I chi wneud, okay? Dyna'r neges fyna. So bod pethau'n mynd I symud mlaen yn gyflym I chi, newch yn siŵr bod chi'n wneud pob ran o'r symud mlaen, so hwnna'n wneud synwyr. Fel os ych chi'n dechrau swydd newydd, wedwn ni.
Right, mae angen i chi wneud siŵr na bod chi wedi gorffen popeth sydd angen i chi orffen yn eich swydd chi nawr, mwyn symud i'r swydd newydd yma, heb feddwl, o, dylen ni fod wedi wneud hwnna neu hwnna. Newch popeth gam wrth gam ac smidwch mlaen, Dyna'r neges fyna. Diolch ysbryd. Gewn ni, please, eglur Hyder 2 o Ffyn yma, please, ysbryd. Ni'n eglur Hyder 2 o Ffyn gyda'r 10 o Ffyn. Mae'r 10 o Ffyn yn gweithio fi bod chi wedi bod yn cario lot ar eich cefen yn ddiweddar. Mae lot o gyfrifioldeb wedi bod â chi wedi bod yn gwneud lot gormod. A'ch sialens chi nawr yw wneud y dewis i symud ymlaen o hwn. Fi'n gwybod bod cyfrifoldebau gyda ni gyd, a mae rai pethau ni ffili gadael fynd. Ond mae rai cyfrifoldebau i ni'n weithiau roi ar yn hunain, a sim rhaid i chi wneud y pethau yna. Gallwch chi gael fwy o amser i wneud pethau arall, ond mae rhaid chi wneud y dewis fan hyn i wneud yna. So newch y dewis, eich sialens chi yw gadael peth o'r pethau yma i fynd nawr, mwyn i chi symud ymlaen i ran nesach bywyd chi, A steffio fynd i'r egni hyn sy'n hyfryd, Diolch ysbryd. Gefn ni, please, eglur Brenhines Y Ffyn, please, os agor dy ti weid. A beth sy'n gyda ni yw gwas y Ffyn. Mae'r egni Ffyn trwyddo hwn gyda chi, Felly mae'n gweithio fi bod chi'n neud rhywbeth sy'n greadigol, rhywbeth llawn pasiwn, gallai fe fo'n swydd neu beth bynnag, Ond mae lot o basiwn fan hyn, mae lot o egni tân gyda chi wythnos yma, Mae gwas y Ffyn yn gweithio fi bod rwy gyfle newydd felly creadigol yn dod mewn i chi. Chi'n mynd i glywed newyddion am rhywbeth creadigol, felly cyfle i wneud rhywbeth. Mae'r gwas y Ffyn fan hyn yn egni ifanc tanllyd, sy'n moyn joio, sy'n moyn mynd mlaen ar rhywbeth. A gallai fe fod, pan chi'n neud y dewis yn i adael pethau i fynd, fan hyn, gadael peth o'r cyfrifoldebau i fynd, fel eich bod eich bywyd chi, ti'n mynd bach mwy ysgawn fan hyn, Byddwch chi'n teimlo mwy iach o achos na, Byddwch chi'n teimlo bod fwy o egni gyda chi'n neud pethau arall, byddwch chi'n teimlo mwy ifanc yn eich hunan, A os nag chi'n teimlo mwy ifanc yn eich corff, gallwch chi'n teimlo mwy ifanc yn eich meddwl, Bydd fwy o egni llon yn eich bywyd chi fan hyn, Diolch ysbryd. So drychwn ni ar hwn mewn cwpl o wahanol ffyrdd. Fi'n gweld i lot o chi busnes neu gyrfa neu swydd yw hwn, Mae angen i chi symud ymlaen o beth i chi wedi bod yn neud nawr, a chi'n mynd i symud ymlaen yn gloi, Ond newch yn siŵr bod chi'n neud popeth gam wrth gam. Newch yn siŵr os oes cytundeb i arwyddo, newch yn siŵr bod chi'n darllen pob ran cyn bod chi'n arwyddo fe. Pethau fel yna, Pidwch gadael pethau mas. Newch yn siŵr bod chi'n neud yn siŵr bod chi'n gwybod pob ran o bopeth a bod chi'n neud popeth yn iawn, Pidwch gadael mas un o'r camau mwyn mynd yn gloi, Byddwch chi'n mynd yn gloi ta beth gyda'r cerbyd ryfel, Newch yn siŵr bod chi'n neud popeth yn iawn a gam wrth gam. Wedyn eich sialens chi yw wneud y penderfyniad i symud ymlaen at y peth newydd yma, felly at y cyfle newydd yma yn eich gyrfa, felly at y busnes newydd yma, felly bod chi'n newid eich busnes rwyfaint, Ond mae angen i chi gael gwared peth o'r pethau sy'n tynnu chi lawr mwyn bod chi'n gallu wneud hwn. A wrth bod chi yn wneud y penderfyniad yma i symud ymlaen gyda'ch bywyd, bydd yr cyfrifoldebau yma a'r pwysau yma sydd wedi bod arno chi yn dechrau ysgafnhau. Wedyn byddwch chi'n symud mewn i rôl le chi yn arweinio, felly gallech chi fod yn arweinydd tîm neu rhywbeth, neu gallech chi fod yn gyfarwyddwr o rhywbeth, beth bynnag, gallech chi fod yn unrhyw beth fel yna, Ond chi'n mynd i dimlo yn really great wrth wneud hwn, a mae fe'n mynd i roi egni tanllyd i chi, egni ifanc, egni llawn pasiwn i chi yn eich gwaith, So mae hwn yn lyflu, ond mae angen i chi symud ymlaen ar i wneud rhywbeth, ti'n mynd bach yn wahanol wedyn ni. Nws mae fi'n gweud wrth neb bod chi fi wastad gweud, so mae fi'n gweud wrth un o chi am gadael swydd. Ond mae angen i rwy newid i ddigwydd fan hyn yn eich bywyd chi, yn wedyn ni yn eich gyrfa chi fan hyn, os taw gyrfa sy'n bwysig i chi wythnos yma,
Diolch ysbryd. Right, os drychwn ni ar hwn fel cariad wedyn ni, mae cariad newydd ddechrau. Chi moyn symud mlaen yn gloi, a mae'r egni mynd yn gloi, ond mae rai chi'n neud siŵr bod chi'n cymryd popeth gam wrth gam, okay? Sy'n rhaid i popeth fod yn gyflym, okay? Ond mae'r egni mae'n gweithio chi. Chi'n mynd i gael buddigoliaeth pan mae'n dod i cariad, okay? So, pidwch becso am symud mlaen yn gloi. Mae pethau'n symud mlaen, ond newch chi'n siŵr bod chi'n symud mlaen cam wrth cam yn iawn, okay? Mae dewis gyda chi neu, felly bod doi gariad yn dod mewn i'ch bywyd chi, mae rhaid chi ddewis un o'n nhw. A mwyn wneud y dewis, mae rhaid chi gael gwared y pethau sydd yn tynnu chi lawr o'ch gorffennol fan hyn, okay? Mae angen i chi gael gwared y pwysau yma sydd ar eich cefen chi o falle perthnasau o'r blaen, okay? Mae rhaid chi gael gwared hwnna nawr fel eich bod chi gallu wneud y dewis i symud mlaen, okay? At y cariad newydd yma. A byddwch chi yn edrych yn ffantastig, okay? Chi yn rhoi egni mas ar y foment sydd fel trydan, okay? Dyna'r egni me. Chi'n rhoi egni tanllyd mas, okay? Mae lot o bobl mynd i ffensio chi ar y foment, okay? Hyd yn oed os mae chi'n teimlo'n gret, mae'ch egni chi'n gret, okay? Hyd yn oed, fel fi'n gweud wrth pobl, os nag nhw'r person mwyaf golygus yn y byd, okay? Os y'n nhw'n rhoi egni positif mas, egni llawn hyder mas, mae hon yn Brenhines hyderus, okay? So byddwch chi gallu camu mewn i'r egni hyderus yma. A wrth bod chi'n rhoi yr egni yna mas, mae pobl yn dod ato chi bwys, okay? Os rowch chi, felly bod chi ddim yn teimlo fel y person mwyaf golygus yn y byd, ond os ych chi'n rhoi egni positif, egni hyderus mas mewn i'r byd, mae pobl mynd i ddod ato chi. Chi'n mynd i fod yn berson mae pobl mynd i moyn. Mi mas dy, okay? I bod dy. A bydd hwn yn eich i dimlo'n ifanc. Gallai fod cariad newydd yn dod mewn i chi sydd ti'n bach yn ifancach na chi fan hyn, okay? Neu os nad nhw'n ifancach mewn corff, fel fi wastad yn gweud, gallai nhw fod yn ifancach mewn meddwl, okay? So drychwch mas am rwy'n ifancach na chi sy'n berson creadigol, sy'n berson tanllyd yn dod mewn i chi fan hyn, okay? Os ych chi mewn perthynas yn barod, mae'ch perthynas chi yn symud mlaen fan hyn. Chi'n neud rhywbeth gam wrth gam, mae angen i chi wneud dewis yn eich perthynas pinne i adael peth o'r pethau chi'n neud i fynd. Mae peth o'r pethau chi'n neud pinne taw, mynd mas lot yw neu beth bynnag chi'n neud, okay? Mae angen i chi ddod â balans newydd mewn i'ch perthynas chi fan hyn, okay? A mae'r dewis gyda chi'n neud, a mae'r dewis gyda chi aros i wneud y pethau yma sy'n tynnu chi lawr o hyd, neu gallwch chi symud mlaen o'na gyda'ch partner, okay? A bydd hwn yn neud i chi dimlo cyment yn well, a byddwch chi'n teimlo'n rili dda yn eich perthynas o achos neud na, okay? Os drychwn ni ar hwn de fel iechyd wedyn ni, mae'ch iechyd chi yn symud mlaen yn dda ar y foment. Mae rhaid chi wneud siŵr bod chi'n neud popeth gam wrth gam. Falle bod chi wedi cael llawdriniaeth yn ddiweddar neu rhywbeth a chi jyst yn teimlo'n gred a chi jyst moyn mynd i wneud popeth nawr, okay? Ond byddwch yn wyliadwrus, okay, bod chi ddim yn mynd rhy gyflym, achos mae rhaid chi wneud siŵr bod chi'n iawn a wneud pethau gam wrth gam. Mae'r dwys gyda chi yn eich iechyd fan hyn i gael gwared y pethau oedd yn tynnu chi lawr nawr, okay? Rhaid chi felly a problemau iechyd meddwl, felly mae rhaid chi trio cael gwared y pethau yma sy'n drwm arnoch chi, okay? Fel eich bod chi'n gallu gwneud dewis nawr i symud ymlaen a fod mwy positif gyda'ch iechyd. A byddwch chi'n teimlo'n ffantastig, okay? Wrth bod chi'n neud y pethau yma. Okay? Byddwch chi'n teimlo'n ffantastig a byddwch chi'n teimlo'n ifanc eto. So mae fe'n egni lyflu iechyd fyna. Mae chi iechyd chi yn gwella fan hyn fi'n teimlo, ond mae rai chi adael peth o'r pethau sy'n tynnu chi lawr i fynd mwyn i chi iechyd chi cael dod yn well, okay? Arian wedyn ni, mae'ch arian chi yn symud mlaen yn gloi, felly bod drwy gyfle dod mewn yn gloi i chi i wneud lot o arian. Newch chi'n siŵr bod chi'n wneud popeth gam wrth gam, fel wedys i gynharach yn beth di cyndendebau a pethau, newch chi'n siŵr bod chi'n wneud pob cam nhw, okay? Chi ddim ond teimlo'n drwm gyda'ch arian, mae'n amser i chi'n wneud rhywbeth newydd gyda fe nawr, okay? Felly bod chi'n rhoi arian mewn i rhywbeth, mae hwn mynd i ddod yn dda i chi, a chi'n mynd i dimlo yn arweinydd da ar eich arian, a chi'n mynd i dimlo yn really hapus a tanllyd am bethau chi'n wneud gyda'ch arian. So mae arian yn edrych yn positif. Mae'r darlleniad mae i gyd yn positif wythnos yma, okay?
beth bynnag sy'n bwysig i chi wythnos yma. Mae'r egni yn rili dda, a chi'n mynd i gael egni cryf a cadarn a rili tanllyd a llawn pasiwn, okay? So mae pethau'n edrych yn rili dda i chi wythnos yma. Okay, be fi'n mynd i wneud i orffen y darlleniad, fi'n mynd i rhywbeth gwahanol heddi, fi'n mynd i gymryd rifau i chi, okay? Neges rifau. Allwn ni gael neges rif i'r darlleniad yma, please, i orffen. Y darlleniad, please, ysbryd neges rif, please. Okay, a'ch rif chi yw 1313, neu 1313. A beth mae hwn yn gweud yw clirdeb, sy'n brydion yr yngylion, okay? Fel mae'r storm yn pasio, mae'r clirdeb yn cael ei dimlo yn gloiach nag yw lleched neu mellt yn cael ei weld yn erbyn yr awyr tywyll. Okay? Ni'n atgoffa chi bod clirdeb ar gael i chi. Na gyd ydych chi'n neud yw gofyn am glirdeb, okay? I'r yngylion. Chi wedi dod drwyddo'r storm a nawr mae'r awyr yn dod yn glir i chi. Okay? Dyna'r neges fyna. Lyflu. Lyflu, lyflu, lyflu. Neges fyna i chi 1313 i orffen darlleniad wythnos yma. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad, bwys. Mae'r darlleniad rili lyflu, rili positif wythnos yma. Chi mynd i symud ymlaen yn gloi gyda rhywbeth, chi'n mynd i wneud penderfyniad i adael pethau sy'n tynnu chi lawr ar ôl nawr, fel eich bod chi lli symud ymlaen. Mae'n mynd i wneud chi dimlo lot mwy hapus, lot mwy ifanc, lot fwy tanllyd yn eich bywyd, okay? Dyna'ch darlleniad chi am wythnos yma. Os chi wedi joio fe, cofiwch roi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel a rwch neges i fi isod, dwlen i glywed wrthoch chi. Os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod, a tan tro nesaf, joiwch yr wythnos a welai chi yn y darlleniad nesaf.